Амар мэндэ, хүндэтэ нютагайхид! Октябриин 7, һарын литэ 15, мигамар. Шарагшан тахяа үдэр, Дүрбэн Ногоон Мэнгэтэй уулада һуудалтай. Энэ үдэр буян нүгэл хэбэл зуу дахин олон болохо. Сэрэгэй албанда, дайнда, тамирай мүрысөөнүүдые хэхэдэ, шэнэ газарта гэртэ зөөхэдэ, мори урилдаанда хабаадахада, галда хабаатай ёһололнуудые хэхэдэ, наймаада, үбшэнтэниие, илангаяа жаахан үхибүүдые аргалхада, эмүүдэе бэлдэхэдэ, маани мэгзэмээр бүтээгдэһэн ууртай үйлэнүүдтэ, жэмэс, ургамал ургуулхада, шухала мэдэлнүүдые үгэхэдэ һайн. Хувараг лама болоходо, нэрэ тушаал үгэхэдэ, нюуса суглаанда хабаадахада, гэрэйнгээ барилгада хабаадахада, соёлой ажалда, шухала баяр ёһололнуудта, буу зэбсэг бүтээхэдэ, муу һанаае усадха ёһололнуудта, буянтай үйлэ хэрэгүүдтэ, ехэ ханди баруулхада, тогтолтонуудые табихада муу. Могой, морин, гахай, хулгана жэлтэй зондо һайн. Бишэн, тахяа жэлтэй зондо жасаа гараг. Харгы замда гарахада муу, үһэ абахада һайн. Орон дэлхэй дээрэ бэеын хэлүүр һайн ажаһуухатнай болтогой. Баяртай.